Nabonchauvin nilhah pha, nabonchauvin sun pha. Live in bol ding kati le, live a hin quality ahoi ji pon. Wi-Fi a ibol jongle ahoi chom pon. Mobile network manga ibol jongle ahoi dih pon. Hijeh chun live hi kaha thanop behseh pon. Abang le aw kija lou ti po um nom jin. Sound kija lou, aw kija lou. Akisuh louna tam jin. Hijeh hin live hi kaha bol nom behseh tapon. Tuni lha hin live hilou in, seinom inei kho phabep hin sei utin. Live louvin hin bol mai inge katin. Kipa thu sei ding hi tamtah kanei in. Channel membership hin join hi mi tamtah aum in. Ei ngailu a, tuni chan a eitosot a channel membership hin la, lhaseh a, ajo khamkham a pan hin la ho chunga hin kipa thu kasei nom in. Level 1 a hin mi khat, mi ni, mi thum, mi li, mi nga, mi gup, mi sagi, mi get, mi ko, mi 10, 11, 12. Level 1 a mi 12 aum in, chule level 3 a hi mi khat ahi. Abon a hi mi 13 ahiuve. Amin ho hin sim nge. Songkhou Haokip, level 1. Baruch Hashem Binei, level 1. Lovely Joujam Boinu, level 1. Jongte Tungnung, level 1. Abigail at the rate 12, level 1. Linmin Kipgen, level 1. Khan Haokip, level 1. Kimneilam Lhouvum, level 1. Kaitinmang Kipgen, level 1. Ningneivah Haokip, level 1. Pu Lionson Gaming, ama hi phat sot tah a kona membership na la ahitan. Ama hi level 3 ahin. Ama hi vang kapahcha mong mong in. Chule aban a hin Zang FNLL, level 1. Ethan Khongsai, level 1. Hiche ngailut umtah, kineppi umtah, ei ngailu mi 13 ho hin channel membership hin lauvin, lhaseh a ajo khamkham u ahin pe jing uve. Nabonchau chungin kakipana thu kahin phongdoh e. Tulai hi news ahung gei tai, akingai man poi ti jong hi tamtah imu uvin, comment lah kaven, comment hi kaven. Ahinlah masang banga chun react vang kahin bol jou tapon. Ajeh chu phone hi kaha vet behseh in kamit in athoh tapon. Phat nei neilou jong thu chom hitan, kamit jong hin phone hi athoh lou hel hitah jeh hin, alhom thei penpen a phone vet ding ti hi kagot ahi. Hijeh hin comment jong hi katol a katol tho a, alou theilou khat le ni kasim chu hung hi jing ji ahi. Chule ahimo behseh remove kabol ho chu ahi jing. Comment langa hin phat kaha suhlut thei tapon ajeh chu kamit hi kakikhet nom hitan. Phone kaha vet behseh in, news solna a phone, recording na a jong screen kive kit, abana editing bolna a jong screen kive, kive, kive jing, imit in athoh lou mong mong hitan. Hijeh a hi comment ho beh beh hilouleh, YouTube video ho hilouleh, thil dang dang ho beh hi kivet da tahen, chomkhat kikhongai tahen ti ahi. Comment ho hi chomkhat hi ignore kabol vang hipon, ahivangin love react ho, chule like ho, ajat chom chom ho vang chu kahin bol jou lou hitai. Hijeh hin kihethem utin, tulai hi boina neocha cha kinei jeh hin ahung vaima thei ji pon. Hithei lang gei pen in 7:30 lah le upload kibol le chu, ibonchauva ivet man dingu, ibonchauva an neh chai chai le ivet thei u hiding ahi. Ahinla natoh natham chule thil chom chom bol jing kihi jeh hin kibol man ji pon, kiphalam um kasa in, kihethem u hite. Phat inei uva hile majep jep a bol ding hin ngaito ing katin. Tuni lha jong chun pung 10 le minute 10, 20 ti lang hung hitan. Kiphalam chu um kasan ahinla, ave man lou hon jingkah langa neina vetpi diuvin kahin tem kit e. Tumasang a chun Kuki Journalist Union kiti khat kana phutdoh uvin. Hiche Kuki Journalist Union hi 2024 December date 4 a chu ana kiphutdoh ahitan. Ahinla government hetpehna imacha umlou lai hijeh chun kana phongdoh nom naipouvin, phongdoh louvin kana koi uvin. Registration apply kabol uvin. Registration apply kana bol u chu ni 15 sung eina ngahsah uvin. Objection um ahile tia, objection call kibol a, objection umlou phat a chu registration chu ahin bolpeh uva, registration certificate hi June nisim 27 nikho a chu ahin pehdoh u ahin. 27 June nikho a certificate kamu toh kilhon a, keiho member mi 21 kahiuvin, 21 lah a, ache jou, ahung thei thei, ache thei khom thei thei in kana kisuto uvin. Lamkai ho Pathen henga vangthumpehna le Kuki Journalist Union Pathen henga lhandohna, akiphudoh nikho kin gon neocha khat chu kana mang uvin. Reverend khat kakou uvin, Pathen henga taona kamansah uvin, kakimanchah nau program ho hi keiman ka channel a khat jong kahin koi pon. Loi le pai ho channel a kona chu ina vet diu, tah diu katahsan in. Sei ding jouse, kin gon kanei nikho a chu kana sei hitan. Ipi jeh a Kuki Journalist Union ana kisem a, ipi doi le tup nei a hiche Kuki Journalist Union hi kana sem u ham ti ho jouse jong chu kahin sei tan. Avel in jong sei da tang katin. Ahethem lou mi tamtah um jongle, ahethem jong tamtah um jeh in khoh kasa pon. Thil khat chu kibol ahile, ahethem lou jong um ding chu hetsa ahi. Ahethem jong um ding kahetsa ahi. Hijeh chun ahethem lou ho jong ka oimo pon. Ahethem ho chungin kakipana thu kahin phongdoh in. Kuki Journalist Union in nam sunga panlah thei chan in pan akilah in, project ana kigong chu akitohdoh jeh ahin, tulai hi phat ana kinei thei lou ahin. Meghalaya a kona, Nagaland a kona loi le pai ho ahung uvin, toh thei chan hiche Songpi gamkai in kahin tongchai uvin. Moreh gamkai chu dinga kigo kahiuvin, lampi aset phat ahin. Go nasatah in ahung jun, lampi ho aset phat ahin, akiche thei tapon. Aban hin Kanggui lang che ding tile, go ahat behseh jeh hin, lampi hi chena ngam ahi tapon. Keiho gari jong 4x4 khatcha jong umpon. Private gari a che ding ti jongle, go juh toh, lampi a landslide itobang um dem jong sei thei lou. Hung kilena ding lang jong itobang hi dem jong sei thei lou. Pabon sei thei lou hijeh a, hiche chuh lai tah hi project chu Kanggui le Moreh chon talou a, hiche Songpi gamkai a, chuche project kachelhah piu chu hichan a chu kana chai u ahitan. Keihon katup u hi nam sunga kihetkhelna neocha cha ho suhtoh ding. Adih chu adih a phondoh ding, adihlou chu adihlou a phondoh ding. Jangpet a che ding. Koima panpi tup neilou ding. Nampi a dinga panla ho jouse tosot ding. Nampi a panla ho jouse phungvuh ding. Kithopi ding. Panla khom ding. Movement ibolna hoa jochan a panla ding. Mipi le lamkai ho kikah a kihetkhelna ho seitoh ding. Mipi hon hetthem lou ho hetthemsah ding, lamkai hon hetthem lou ho hetthemsah ding. Mipi le lamkai kikah a palai a pan ding ti chu keihon katupi pen u ahi. Katupi pen u hitoh kilhon ahin, keiho hin na tamtah kahin tongdoh tauvin, ahinlah tu tadin vang chu kanatoh ho chu kahin phondoh lou lai diu ahi. Ajeh chu ka mission u hi kichai lou lai ahin. Hiche katohgon ho hi ahung kichai tengle nikhat ni tengle vang chu hiche hi kana bol uvin. Ama ama hi kana kimupi uvin. Hitobang hin kana kihoulim uvin. Hiti hin pan kana la uvin. Kuki Journalist Union hin gam le nam a dinga hichan geiya hi pan kana la u ahi ti hi nikhat le vang hin kiphongdoh intin. Ahethem lou khat le ni in vang chu platform deiman a hiche kiloikhomna hi phutdoh dan in eigel uvin. Asepoi, ahethem lou jeh hitin kalauvin, khoh jong kasapouvin. Kasei masat banga chun thil khat chu ibol ahile, adem ding jong um ding mong ahin, aseipha ding jong um ding mong ahin, asen jong kagel behseh deh pon. Hiche Ahethem lou hon jong ahethem nikho vang hung um tei inte, ti hi kakinem in. Kuki Journalist Union kiti hi eiho khang thusim a um khalou hi le. Tuchung hi amasapen hi nalai in, keiho hin kaching uve, kathem uve, keiho journalism line a hin kahe hoisel uve ahilouleh kathemsel uve tia hiche Journalist Union hi kiphutdoh ahipon. Nam sunga dinga gou manlu tah khat kisemdoh ahin. Journalism line a chate ho ahung thanop theina dinga, tilkhouna dinga kisem ahi. Hiche Journalist Union kisem lona hi jeh tamtah aumin, amasa a kasei ho, nam sunga atah a chu atah a phondoh ding, alhem chu alhem a phondoh ding, thutah jangkei a chepi ding, national media ho, international media ho toh kihetto a, inam sung uva hahsa genthei thohna ho ahina bangtah a, igenthei nau chu igentheina bangtah uva media lah ho aphondoh hitheina dinga, national media ho kihetpi ding, ahung u teng u jongle ana lem a, alhunna gena ding i ding, komopi ding, angaichatna chan uva kithopi ding, nungthop ding, hahsat gentheina thohna ho jong ahi bangtah a phondohsah ding ti hi tupna jal a hung kichelhahpi ahin. Masanga chun media house ineilou jeh uvin, Journalist Union ho ima ineilou jeh uvin, national media ho entertain ana bol ding, ana lem ding, ahilouleh ahung jongle alamkai le ding ana umlou jeh hin, national media ho hung teng jongle approach ding, koipen chu kihoupi ding ham ti jong hi ana boi jeh uvin, Imphal ahung uvin, Imphal a Meitei hon asodoh ho, bias tah a amaho themthu jeng bou akisodoh ho chu national media hon ahin sodoh ji tauvin ahile, eiho thepna thu mong mong chu pang talou ahin. Hiche chu kigel in le akipuna in. Chuti hijeh chun hitobang tohgon hi hung kisemdoh ahin. Hiche tohgon molsona dinga sum le pai tamtah akiseng ahin. Registration a ding jong tamtah akiseng in, chule akilhaipina in jong akiseng in. Sum le pai hi tamtah kahin sen u tai. Keihon kathilbol hi keiho a ding ahipon. Gam le nam ngailutna jal a kibol ahi. Keiho hi phat sot tah lamkai hin po ding jong kahipouvin. Kum 3 tam kasem uvin. Kum 3 akichai tengle lamkai kilhen nom intin. Tua ahung lut thah ho hin chule vainungpi ahung lut thah ho jong candidate hiuvin tin election kinei tengle amaho chun ahin lamkai diu hinalai. Jilna nei tahtah jong aumin, master chai jong aumin, journalism line a diploma chai jong tamtah aumtan, hiche keiho member sunga hin. Chule article sun jing ho, blogger ho jong aumin. Ahethem lou hon, YouTuber hon platform deiman uva hiche Kuki Journalist Union hi asemdoh ahi tia allegation ngohna bol loi jong aumin. Hilou ahi. Hiche Kuki Journalist Union a hi YouTuber lou jong atamjo ahi. Keiho khat le ni, mi li, mi nga, mi gup ho hi YouTube bol kani hi jeh uva hi, hitia hi nei meh beh jing ule vang chu dih thei behseh pon tin. Keiho sunga hi advisor jong, advocate, legal advisor dingin advocate khat kanei uvin. Chule advisor dingin jong kineppi umtah CSO lamkai ana hi mi khat le ni jong kanei uvin. Chule kasei banga chun YouTube account neilou, YouTube bol lou mi tamtah jong kaum uve ti jong hi kahin seidoh nom ahi. Hijeh chun hiche Kuki Journalist Union hi phungvuh u hitin, tosot u hitin, kithopi u hitin, nampi gou khat ahi toh lhon ahi. Phatah in phungvuh u hitin, tua kona hiche Union mangcha a nampi in phatchompi tei ding hi igot cheh diuvin tepna sangpen kahin bol in, Kuki Journalist Union ahung kiphutdoh in, hiche Kuki Journalist Union a hin mimo kimimo belbul jongle lamkai ho, tohkhompi ho deisahna jal in President in eihin lhengdoh uvin, kum 3 sung President panmun hi kahin lo ding ahin, hijeh hin kahetlouna hon jong neihin hil uvin lang, Union sunga kimanchah ding dan ho, kivaipoh ding dan ho, chule toh le tham hen lang, chule tohgon semna lampang hen lang, ipi hijongle khantou machalna dinga nahet ho suggestion jong neihin pe jing diuvin kahin tem kit nalai in ahi. Sei ding tampi um jongle journalism thu Kuki Journalist Union thu isei u ahin, ana tam sei behseh pou hitin. Ahethem lou hon, journalism ipi ham nahet u hinam? Ahilouleh journalism line a hi experience ichan nei ham ti ho jong eikidong jin na. Akhoh deh pon, journalism ipi hi chu keihon jong kahe thou nauve. Hiche line a kahung lut nau jong hi kum 5 kum 6 chu kei hiche journalist line a kahung lutna, journalism ken kahin boipi na hi kum 5 kum 6 chu aval tan. Hiche hin freelancer kihen lang, freelancing kihi jongle, abangin freelancer ni, freelancer chu kihi na hijongle, jilna neilou kihi jeh a chu freelancer chu kihi nai. Hijongle ibola freelancer jong kiti nom lou ham tile, nampi a dinga natong, gam le go a dinga natong, movement kibolna a, machalna dinga, nam natonga kigel khat, freelancer kahi kiti nom lou hi, hijeh a chu. Eijong khamcha bep a hi, gam le nam a dinga panla, nam natonga kigel kahiuvin. Hijeh hin, ahethem lou hon jong hethem go hitin. Neihin tosot jouvin lang, Kuki Journalist Union machalna ding le Kuki nampi sung machal johna dingin, ibonchauvin kithukhom u hitin, panla khom u hite, ti hi achaina dinga tepna kahin bol ahi. Nabonchauvin damsel uvin lang, Pathen in Kuki chate phungvuh hen lang, ilungtup u Kuki len molsona hung hita hen, kakipah e.